Арҵаратә процесс алҵшәа бзиақәа аанарԥшларц азы арҵаҩцәа рхы иадырхәалароуп ҳаамҭа иақәшәо арҵага шәҟәқәеи ацхыраагӡақәеи. Уи анаҩсгьы арҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы рыҽрыладырхәлароуп еиуеиԥшым атренингқәеи аиԥыларақәеи. Абарҭ азҵаарақәа рыӡбара хықәкыс ишьҭыхны иаартыз ацентр иаԥнаҵоит арҵаратә процесс знапы алаку рзы алшара ҿыцқәа. Аҵаратә министри ҳареи ҳаицәажәон, иҟаҳҵо, ишымҩаԥаҳго абри апроект иаҳӡбеит, абас ақалақьқәа рҿы ишьақәгылазар абри еиԥшу арҵаратә центрқәа, арҵаҩцәагьы иаҳа алшара роуеит аиԥылара азыҳәан, аицәажәара азыҳәан. Ҳгәыӷуеит, абри алҵшәа ду аиуеит ҳәа. Актәи арҵаратә центр аҳҭнықалақь аҿоуп иахьаартыз. Зынӡа аиԥш зеиԥшу ацентрқәа Аԥсны ааба раартра азгәаҭоуп. Урҭ ҳтәыла араионқәа рҿы аус рулоит. Дара зегь ҳаамҭа иашьашәалоу мыругақәа рыла еиқәыршәоуп. ЮНИСЕФ ахәыҷтәы афонд Аҟәатәи аҟәша аусура даара еиҿкаауп ибзианы, аус еицаауеижьҭеи уажәшьҭа хышықәсоуп, имҩаԥаагахьоу аусутәқәа даара ирацәоуп, ацхыраара рацәаны иҳарҭахьеит, алабҿабатә хархәагақәа ашколқәа рыҭараҿоума, атренингқәа рымҩаԥгараҿоума, ҳарҵаҩцәа аус рыдулараҿы, ҳара хықәкы хадас иҳамоу аҵаҩцәа иахьатәи аамҭа иақәшәо рааӡара, рышьақәыргылара, абри атехника ҿыц рхы иадырхәо разыҟаҵара, абарҭ аусқәа рҿы ҳахьеиҵахақәоу ыҟоуп, убри ахарҭәаараҿы даараӡа аџьабаа ҳадырбалахьеит. Ас еиԥш иҟоу ацентрқәа аԥышәа аимадараҿы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Дара ражәақәа рыла, аҵаҩцәа амаҭәар ҳазҿлымҳара арҭаларц азы уи рызнагараан еснагь аҿыцрақәа алагалалатәуп. Ара иауеит ҳаиԥылар абра, ҳалацәажәар ҳаурокқәа иҟаҳҵаз, нас ҿыц имҩаԥаҳгаз, аметодика ҿыц иаҳзыҟаҵаз зегьы абра еибаҳҳәарц, арҵаҩцәа аҿарацәа рзыҳәангьы даара иԥышәа бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵаратә центр аартра аԥшьызгаз иазгәаҭаны ирымоуп излауала иаарласны егьырҭ араионқәа рҿгьы ацентрқәа раартра. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.